natotong na mga mautihan di bagang sabar nilo. Karumuwi na di hula-hula nami naroma dapat tuk kami raja di pamuron na Tuhan. Totong do di ramotiho jala di tubuh-tubuh di perjalanan di Tuhan. Totong di bagasak kasihato. Kami petotong di pamuron na panginasida totong do di bagasan kesehatan na siap koi. Alania le Tuhan totong gapi kami mangido siap ko. Ya kaulau nami ina mangido di sadario na le Tuhan. Di mana mabuana anak ni uriami dohok burung uriami tubagas jorong ni le Tuhan. Nama jalo pasu-pasu pagtawasari pe nasida na siap ko le Tuhan. Mari tiap pasu-pasu mo makarhugo naik baru tu pematang namin. Asa tarupami margugu mamuji pasangat tugar madawan na badia. Opele Tuhan jalo matam yang pengidon namion. Ipuji kami maho marita anakmu Tuhan Yesus Kristus yang kopani. Amin. Mga mahida. Ijalan itu Tuhan, Tuhan tong sasatong nami, hindi nasa ulaw namion, nasa ho matungtong, natungtong ditong atongan namin Tuhan, ijalan ho matungtong, naman ispuli ulaw non sa tunaraw sa ating non, kali Tuhan. Ijalan itu Tuhan, aming kapatusan na bunang Tuhan. Jubol masesay, karabat at kapasupaso, do kasabasa ng spasatong Tuhan. Malati man Tuhan. Magkita-kita ang Diyos Kristo online.
Budul mahita saluda ima model A. Amin. Mari kita bukit nomor 10 ayat 1 sampai ayat 4. Marhide goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tot di porbadia. Amin. Di pulau kumaho kali bataku, oh kali raja jala ujuk kuman kuarmu galukari jala pasama uku kuarmu kori sare. Di buldo Jehovah jala sipution situtum. Tung naso hado dua do hati bulon nai. Saya masih tanah doa kasudut papuji puji akka jaya-jayamu. Jala masih bawa do nasida yang kubumu akka nasumuri. Saya papikir-pikir aku do hinauli ni hamolyomu nasangapi. Dohot akka barita ni halongangan akka nabi nahenmu. Jala ikon pagogo do hagugo ne halangan akan nabinani jala patujorok kudo akka hati bulon Ikon doras do pararaton parningotan idingkan ni basam nagudangi jala marulopun nasida umida hati kurami. Haleluya martangian mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di manwagijang hodo na mangaturhon pardongan saripioni di dahodo dongan namion na marsakap na marbagas jalan hodo nasida mangido pasu-pasun atong sa tatak manasida di bagasan asing roham pasu-pasu jalan muti manasida marhite-hite pakahulengin rajai manasida marhite-hite to di porbadia asa mamuka jalan marujung di bagasan dame pardongan saripion nasidai tangihon ma tangiang namion alaniasi dohot holong di roham. Amin. Budul mahita satu goani Tuhata Yesus Kristus hata ni debata nagabi ujahan parpumata di bagasan sadarion ima dinalaho macalo pasu-pasu parbagason Charles yanibar dohot irma lalu tiur boru nababan di bagasan tikion ima natar surat di Kolose 3 ayat 14 semonoma tar surat di sini. Alai digijam ni saluhunai ima hahrongan ni rohai ai ido rahun-rahun ni nasa hari paso. Alai digijam ni saluhunai ima hahrongan ni rohai ai ido rahun-rahun ni nasa hari paso. Ima sahatna hamo kadongan na hinahulongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus. Rasa tolok dohita walau dook kami
di bagasan perbuatan di dalam kehidupan manusia, kita sadar bahwa kita tidak akan pernah menjadi orang yang sempurna. Kita pasti memiliki kekurangan. Kita pasti memiliki sesuatu yang mungkin bisa mengecewakan orang lain. Tadoko maknang pehulong rohata maradokon sasahala, na pasti bodo si pata kecewa na tahaholong ini maradokon hita, karena kita memang memiliki keterbatasan. Ido kacau mau. Tidak ada satupun orang di dunia ini yang sempurna, siapapun dia. Memang nyai be Jabarta di bagasan mulut tahun. Manusia adalah tempat kekurangan atau kesalahan di bagasan mulut tahun. Alani ido nendohonota bahwa ketika kita sadar bahwa kita bukanlah orang yang sempurna, alena kamanokon bahwa taulah makna soringgan. Seolah-olah kita katakan kalau kita melakukan kesalahan, kalau kita melakukan yang tidak baik terhadap orang lain, kita katakan, maklum maho, jom mana so sempurna doa, masih tusan mah, hope pitur boha hati goramu, tang para neng soni neng dohonota. Ale neng dohonota bahwa ketika kita sadar bahwa kita bukanlah orang yang sempurna, kita berlomba menuju kesempurnaan itu, yaitu meniru Yesus Kristus yang telah menyatakan kasihnya di dalam kehidupan kita. Raido nendohorong ni Apostol Paulus marhitik Kolose 3 ayat 14 di bagasan Tikyon. Apostol Paulus, Rasul Paulus katakan bahwa ketika kita sadar kita bukanlah orang yang sempurna, Rasul Paulus katakan kenakanlah kasih. Rasul makatai kita tentang kasih manangholong di bahasa Batak. Oh murah jalan yang do di hata hojong mak. Karena apa? Murado makatahon ale bakoldo hita laho mangulahon. Moluhusuk Tuhan sonari amang Charles Yanipa holong doroham marnida inangon irma lam tiur boru nababaron na pasti alusmu holong doroham manang sebaliknya apa ya dan mungkin dan masih holong makam kan tapi kali lekam berstadat teh baru tiga lili tulu pula deh iya saya mau katakan lamanya saling mengenal tidak jaminan. Sebaliknya singkatnya perkenalan juga bukan jaminan. Kemarin tadi kita katakan kita sadar bahwa kita bukan orang yang sempurna. Jadi nang masih mau kamu. Itu deh. Dung masih berengan kamu mas dadar pitor cocok don gak demantai semua di dong. Dah. Ade pitor berengan buru dababaron si ilmon cocok don parinau hina semua di mana semua. Berarti cinta pada pandangan pertama mabutino. Ade. Las berohak membegi saya kok mayate. Iya, saya katakan bahwa ketika kita mencintai, menerima, bahkan di bagasan Tikyon sonari hamu molo talokon pasu-pasu pabagason merlapatan menguatkan keinginan untuk membentuk sebuah rumah tangga yang baru. Saya katakan kita bukan orang yang sempurna, artinya kalian masuk kepada suatu peringkat, masuk menjadi sebuah rumah tangga di dalam ketidaksempurnaan. Karena itu Rasul Paulus katakan di doa Rasul Paulus, Apostol Paulus di bagasan Tikyon, ulah holongi. Holong dalam lapatan semono. Molsana ibadah di parekeli daw. Tapi holong juga bukan dalam artian semono. Meladong pesalana toy mak dia jual dani dan di pasingot daw. Molo holong merlapatan nendohoron na somot na yulahoni Yesus Kristus mak tatir. Dia bukan hanya sekadar kata-kata alitari do di papahena. Kuda ko sebenarnya aka mamal suku tinata tu aka tu mata sukun amat. Kolong doroham tu inan dingon kolong do inan. Mah hatarida anak belum tentu. Kuda amat ta sonari mangan semangat pe dijabu asal mata bu ibadah mangasat diri di kule tidak peduli. Kolong may warna kolongin na muse. Gunang sonari jol mamandokon alani hulung do jong rumah tangga nani. Ali dukun piga-piga leleng somarianakon nasida, dilokon nasida kan toho ikon hululi musina asu, dihalak batak masalah mangurui do mau mata baik dan salah lina. Tapi daknya dilokon molojong man yang berumah tangga asa marinakon ada pasu-pasu do yang nakoni tang yang nami maranak marburu kemudian. Alai dan sudah coba di pasu-pasu Tuhan mak hiki-hiki pasu-pasu. Jangan kudang sebenarnya agar rumah tangga dalam sega alang amangat salah kita mangatusi tadi waktu horomon. Jadi kan pula gajang neng dohono pun
Nah pasti ang macam sekolah seperti jam naik dong udah disambut tersomoni dong. Apalagi pan pun siat dia doang mutahin. Jadi nak sian Medan. Iya, bis terjatuhan doang air wah madalah ditanjung nilai dong. Kalau mau pakai kamu di bagasan rumah tangga muna tujuan dari orang. Tapi mobil hubungi ngadong anak itu ngadong muna. Anggap main burung, anggap mana mui mau anak pe. Saya jadi mahu tujuan dia dong di pasuk-pasuk menumpang matuhan. Akan atau orang kalau kami sudah kami yang malah kami. Mulia kemarin Tuhan mau di bagasan sadarion marhiti-hiti asi dohot horong yang Tuhan. Rodo anak dohot buruni huriam cakde sianipar il malam tiur buruna baban neng majalo pasuk-pasuk pardongan saripion. Ali Tuhan takak malas di roh hari anak dohot buruni huriam. Do sudi keluarga nama umur di bagasan tikion. Asa manang dia pe nasida maringanan. Asa gabe ripe silas moha. Nagabe tiruan manadopon dongana jauh-jauh tan mobi nang dipunguan ya kahana Kristen. Jana Tuhan lama bahwa hatarjaan ni dengan ni parumah tangga nasida asal untuk joma Tuhan Roma soba menguji pasangan pokok Tuhan mau yatima sakak mudo na padumuhon anak dohot buruni uriam anani suan maholong iruhai di bagasan mulut nasida holong maradopon satu sama yang lain terhadap pasangan nasida. Holong maradopon natutu nasida. Holong maradopon inakon nalang di pamehon di tonga-tonga ni ngurni amanah. Itu Tuhan yang mian di bagasan salutna. Nang waktu sihani Tuhan jom manangali kami nago akahangurangan di bagasan umur nami. Jangan nasa ulo nami dari pas sempurna. Ada postur hanami molo hidup pakai Tuhan. Boy kami masih jual disudi akka hahurangan dohot hadari. Yati ma nang biaka cuaca naringkan boy sahat rombongan sian Medan manopot hutanami Tanjung Ledomon huboto kami do hangjau nasida. Alai Tuhan tak kurangi las roha akka amanami inanami rombongan Tuhan lau makamason salut dengan ibasam. Jalan Tuhan hulu dihami ma do ulau adat kabatahon nami. Siya na mamuka sahat tu na mamujungi marsangat ma debata. Molohi pas rombongan nami ro siya Medan Tuhan hupangopok kami nasida asal marsaka penon mulak botari Tuhan siya hutan namion. Say homa Tuhan pataruhon nasida di bagasan hari pason. Jalan Tuhan cuaca na dinggan di bagasan sarion asa sudi hani mui marlas neroha. Mulia tema Tuhan mu pasat kami mati kinamion hola tetanganmu di bagasan Kristus Yesus matanya kami. Amin. Kami doakan selamat bahagia dalam pernikahan nan kudus. Yesus Gembalamu yang setia, pimpinmu dalam
kamu majulong hata ni debata tarimot ruh ni pardongan saripyo ni hal Kristen. Dung ditopa debata jormai do ibarama dan dengan sasara bawai pujung hubahin man ibana sana buru-buru pangrupi ibana bahin aku na. Aku ni do Tuhan Yesus ganun na paulakot na nioringa ia songalani marmainan na palakupos sa do pangalaku do nang namapuan na sirangi atau na pinadumu ni debata dan jadi sirangon ni jorma somoro didok debata bawai hamu agabawa hahulungi hamu makparti hutak-hutapi somon Kristus na makahulungi huriari jalan na mangalehot diri na tumukupsan unang murung kamu dapat nasida ikon maroha hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida semodongan panean di hanguluan nasora sudah dumi sorodo didok hata ni debata kuaka buru-buru dioloi aka para puan ma bawa nabi somon pangolionna di Tuhani ay bawaido uruni pati hutana somon Kristus uruni huriai ikon botor porman toman matongan hala pohon dohot hademah rito di parang ini buru-burui imana arga di joluni debata dohot di joluni jolma atong sumenaka nama parangihon hata ni debata mahamu sumulukon para siniruhaon dohot habasaron dohot haserepon niruha mahamu masih paune union mahamu dohot masih asia-asian saluhut riting niroha muruk rimas panonggahion dohot pamisah yoni dauma siap kamu alai dikijang ni saluhun nai masih haholongan mahamu ai indo rahu-rahu ni nasundingkan dumi dame nasiat debata ima mangarajai di pakasan rohamuna jelas saluhun na binahimuna mahite-hite hata manampak bahena toktong mai mahite-hite goa ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau nunga dibagi hamu hatari debata tarimo tuluhu ni pardongan saribioni nama hukun ma'ahu jumulo diho ali panguli si Charles Sianipa oloho maka jong-jokon di joloni debata lau botok saruhut doho di joloni ang kadongan na pumudison na dipangiroham do si Irma lam tiur boru na babanon na niritmon gabidonganmu saripe oloho magkahulungi ibana siyang nasa muham dohon magulahon siyang nasa kubo buhut magparangehon parange na badia rap dohot ibana na oloho manganju-anju dohot hagaliona tung surah humurang parangena jalan sotupa paulahomu manantari koromu ibana paima disirang hamatia kamu sogut mor nam sadamoham mangului saluhnai dogma namanukun ma'ahu do ihu ale ina irma lam tiur buru nababan nanirit ni si Charles Sianiparon bahek dongan sarite nauloho makajongkong di jolo di debata na poto saluhut doho di jolo di dongan na pumudison na ipagiloroham do si Charles Sianiparon gabi sinodukmu oloho makahulungi ibana siyan nasamuham dohot marpangalaho na dure maradopon ibana dohot marparangihon parangi nabadia Papua halak Kristeko jalan sotupa mahiloro ko marang tadi konomu ibana paima disirang hamatia kamu sogot mo nam saramoham mangului saluhnai dogma atong masih lehonom takan siang mahamu Papua hokni padamu soni debata doahu nama puan hatana tuhamu marhite-hite goarni debata ama dohot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toti porbadia doahu mandok na pinadumuni debata dan jadi sirangon ni jolma amen.
pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama hamu. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhamu. Jala di pasorohuma damena tutor di munabe. Amin. Iya. Ali di bata amanami na di bonogijang hodo haroni salut sidang mendengarkan dohok nasa di bahasa namalutus. Rupa saat kami masih analon itu kami kedan nami tuho. Saya jalan mereka bekuat na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jara ramodi asa hu parhasia kami perianon. Patibul hon harajon mu tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordin. Asa namutan dahami godang ni selelon itu kami. Asa namgirgir kami mandok maulia Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mandok mahita di kami yang katupatai. Ale amanami na dimonagijang. Saya benar-badi amagawamu. Saya Roma harajonmu. Saya saumaro menuraham di mana tomon somon na dimonagijang. Lehon na Tuhan. Saya berdoa siapa? Saya sama sanami, sama panisanami. Di dosa itu katakan dosa Tuhan. Ulah kami tukihon tu pamujunan, padua mahami siang pangago, ay horo na puna harajaw, dohon hagubuhon, roti na sangapon sa liling na. Amen. Asli rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata amata, dohot parsawan ito di porbadiana, namatungani cara memasu-masu hamu, sadarion rodi sa liling na. Amen. Shalom horas manhita saluhna. Sekali bentuk mulai kita tomat seperti biasa. Ketok nama kamu dihita. Nama kalau tikinale itu bu hita marbugu di bagas doro itu kata ima naranguro anak doho paromen nami majalo pasu-pasu pamasu-masu siat tonga-tonga di huriai marhiteo naposona jumulo sahari di pasah rohanami mau lihat gurang ma tua matapat haladu naksoni itu inata inang nami bandita suak somonido inanami inapare kamis tumadok molate do kami tuhamu saluhuna pamulan huyanani do inang pandita natotong mga lehon roha do tiki na mga lepasato pasu-pasu pagbugaso paggawas karipeo tu anak do parmenami polon hata maulate do honon nami tuhamu amak paghaludo nami do pandita nami suak somonido inapare kamis nami mula tema di hamu amang paraladuna. Sosoni mari hamu amat taraja inak tasoribada nalia nalulut. Rodi sude mahamu hula-hula nami tulang nami. Mulai san hula-hula naposo. Sahat tu hula-hula nabatua. Raja nami tumatok mulate do hami matok sepona hasukon tu hamu sabuhna. Dinang rapita raja nami tulang puloni. Dina mangudur ho anak nami dohok parmen nami ima bere muna pa muna dina bajalo pasu-pasu pertama sekali peon na sida sa toma-toma ni peon tung hata maulate do dohon nami tu hamu sa luhuk na raja nami
na tutuan huda doh akatulang namin. Tulang puno ni soksoni maduham doh natulang namin. Busipulan mo sa bagas ni Huriatok kita. Asara udol mahita hutongan ni bagas namin manang di tongan ni alaman namin. Asa di si mahita raja nami tulang. Rap mga tonida nalas doh minum ay si tiu-tiu. Nabi nagale ni boda hasuto. So ngonima jo hata was manang hata pangurus kami bona hasuto puro. Mau lihat. Tuan terpaling bahasa arang saya acara pemasuk-masuk Indonesian Juriai bang marang bak hidup pendeta. Jadi di kamu amang doh dainam kami sana sian kadua suhu di Parboru. Mangido mulai doh kami tua muna dia hari pada doa muna di mana mangirikon boru ni Juriai do anak Juriai itu joro di Tuhan. Di mangido pahami sian Parboru asara mauloh mai tamu saya lima tupu guri pang alaman ni ima para anak siani para si may kanon mardapo manang mar makatay kasih hataut ka na ako para dapat sa dari on buti maaksa kay Barboro mauli ate
Dame do tolong di tonga-tonga ni ulau ni asuto di bahasa tikyo. Nuain pe marlulu do ni tua-tua raja ni hutan. Asa dua-dua ma tu na tua ni hutan na lihat na loro. Asa horso ni hata di situ tua. Silam lam huru na silam lam mai toba. Dan dana tangadong na marungu tu. Suri na tua-tua marlulu. Ai dua-dua ni itu. Koto mataraja do inak kasuri padalos nungain pe asa kami marmula marnaringan marmula naule siya jur mula topa bae magon nang mula pas padu ma tukod nang soba to matariba ta pohot Dinang rapita tutu amang pangulan yang kaya namin. Di na bamuka mabuat tuan di ulau namin, lohot tuan di godang namin. Di baik buat kamu do marhide ede di tuhata, lohot tamiang namar si lohot tu tuhata. Anggian matutu di tamiang muna, dia pada di tikyo. Gabi dapot di hami akasilas tiroha, lohot hagabio lohot magdongan hasangapo. Raja nami raja di pangulan uria. Holon hata maulate do sido konon nami tuhamusa luhumna akarombongan di pangulan huria nami inat tapat dita si boti mahami tuhamu pangulan huria nami raja nami raja di huria molo tumpe holo tangan maksobba hami 10 jari-jari pasapuluh sadaw si majujung raja nami marbo habayenom mahamu tuhami saluhumna bona ni hasurutomuna alani redi mahamu pangulan huria nami roma hami mga dupok. Jangan tulak kuping
sok solido yang pari Kamis do ina tabat dita tengok dia ka sopa nami maradupok kamu pangulan huya nami kolon hatani netutui do doron nami raja nami asasi titik masyopa bodong la istri rumah tung songoni be songo sopa nami madapotok kamu pangulan huya nami basa pasau toma amat tadi bata seperti ma